Wel, gai croesawu chi yn gynnes iawn unwaith eto i'r oedfa ola. Mae wedi bod yn wythnos hyfryd. Mae wedi bod yn braf. Os byddwn ni'n dewis emyn nawr, fi'n credu mai o mor hoff yw cwmni y brodyr sydd â'i hwyneb tua'r wlad. Brodyr y chwiorydd sydd yn ei gwyneb tua'r nef. Mae wedi bod yn hyfryd. Mae arno fi'n credu. Credu bod e arno. Na i gadw i fynd tra fod hwn yn cael rhyw broblem bach. Ond na i ddefnyddio'n llais am ychydig. Gobeithio bod chi'n clywed fi. Ti eisiau edrych yna fe? Ie, mae rhywun yn ymwybodol o y fraint. Helo. Mae rhywun yn ymwybodol o'r fraint o fod yng nghwmni y saint. A hefyd y fraint o fod yn sŵn y gair. Ac yn ni'n gweddio bo chi wedi cael y mwynhad o fod yng nghwmni brodyr y chwiorydd, ond hefyd bo chi yn ymwybodol bod Duw wedi siarad â chi o'r ianga i'r hynna. Ie, fi'n credu bod yn gweithio nawr. Os ych chi yma am y tro cyntaf, croeso cynnes i chi hefyd. Mae'n hyfryd cael cwmni rhai newydd bob amser. Heno, Meirion Thomas, y parch Meirion Thomas, gynt o Malpas Road, Gwasanaeth, wedi ymddeol nawr ac yn aelod gyda ni yng Nghaerdydd. Ac yn ni'n llawenhau yn hynny. Fe bydd yn agor y gair i ni heno ac yn gweddio bendith arno fe. A mae'n iawn eto i ni ddiolch i'r holl weinidogion sydd wedi bod yn agor y gair i ni yn yr nosweithiau. Yn bersonol, fi'n teimlo bod wedi cael gwledd yn bersonol. A fi'n mynd i atgoffa fy hun i drio ar ôl mynd adre i just fynd dros be fi wedi glywed. Neu byddai wedi anghofio amdano fe a byddai wedi mynd. Mae y gwasanaethau ar YouTube a fi'n gobeithio gallu mynd nôl jyst i atgoffa fy hun o'r pethau ni wedi dysgu. Felly diolch yn fawr i'r rhai sydd wedi gweinydogeithi yn y nos a hefyd i'r rhai gymrodd y seminarau hefyd. A gai ddiolch hefyd, cyn y gynhadledd, mae yna dîm o bobl sydd yn trefnu'r gynhadledd. A dwi ddim yn beth hawdd i wneud, gai ddiolch i chi hefyd am yr holl drefniadau, ac i ni, fel pobl sydd yn mwynhau y trefniadau, bod ni'n ddiolchgar. Mae'n hawdd cwyno, ynddo fe, a gweld beiau, ond i ddechrau, byddwch yn ddiolchgar, ac yn yn ddiolchgar yr hynna sydd wedi trefnu. Ambell i gyhoeddiad, y rhai hynny, wel, yn ôl beth y fi'n deall, y torreth sy'n gobeithio mynd i hafan eleni. Y dyddiad yw Mehefin yr ail, hyd y seithfed, a mae ar y wefan a mae bookings wedi agor. Felly, cyntaf i'r felyn. Ac yna, jyst i chi fod yn ymwybodol, mae y mudiad yn cefnogi sawl peth yn ystod yr haf i drial cyrraedd pobl. Fydd yna ymgyrch yn ngwyl y gellu. Mi fydd ymgyrch yn y sioe amaethyddol, a fel chi'n gwybod gobeithio, fe fydd yna ymgyrch ym Mhontypridd yn yr Eisteddfod eleni. Ges i fraint o arwain hynny. Mi oedd hwn gyda ni yn y babell, y thema oedd perthyn. I ble i chi'n perthyn? I bwy i chi'n perthyn? Ac bob tro fi'n mynd i'r Eisteddfod ar y tîm, fi'n rhyfeddu mor agored mae bobl i drafod. Ni'n cael yr argraff, dyw bobl ddim eisiau siarad. A weithiau, ni ddim yn dweud dim felly, ond mae'n syndod mor agored mae bobl. Cofio siarad fo rhai, a
cael cyfle i rannu'r Efengyl, a rhai'n gweud, wel, so wedi clywed hwnna o'r blaen. Ac eisiau gwybod mwy. Felly, gai annog fy hun ac annog chi, chwiliwch am gyfleon. Does dim rhaid i ni aros tan yr Steddfod blwyddyn nesaf. Ond bod ni'n chwilio am cyfleon i rannu'r Efengyl. Yr adnodau nath rili daro fi eleni wrth feddwl am yr Eisteddfod oedd llythyr Paul at y Colosiaid. Gweddiwch ar i mi ei amlygu ef. Mae newydd bod yn gweddio, parhewch i weddio'n ddyfal yn effroc yn ddiolchgar am ddrws cyfle, ac yna gweddiwch ar i mi ei ymlygu fel y mae'n ddyletswydd arnaf lefaru. Byddwch yn ddoeth yn eich ymddygiad tuag at y rhai sydd tu allan, bod ein bywyd ni yn arddangos Crist. Bydded eich gair bob amser yn raso, wedi ei flasu a halen, i'ch wi fedru ateb pob un fel y dylid. Gai annog fy hun, chi yn blant bobl ifanc yn yr ysgol, yn y coleg, gweddiwch am gyfleon a chwiliwch am gyfleon. Mi fydd Duw yn rhoi cyfle a dim fod ni'n ateb yn rasol. Ni sy'n hŷn, peidiwch meddwl o'r beth i'r bobl ifanc, gweddiwch am gyfleon wythnos nesaf. Gafon ni'n annog bore yma i fod yn ffyddlon bod ein bywyd ni'n arddangos, ond hefyd fod ni'n chwilio am cyfle i ddefnyddio geiriau i rannu'r Efengyl. Cofiwch am waith y Steddfod blwyddyn nesaf, mae'n y Wrecsam. Gweddiwch y byddwn ni'n cael eto doethineb yn y trefniadau. Ga'i jyst darllen chydig adnodau i chi. O Corinthiaid. Y mae Duw yn ffyddlon, a thrwyddo ef a'ch galwyd chwi i gymdeithas ei fab ef Iesu Grist, ein harglwydd ni. Gadewch ni weddio. O, arglwydd ni yn diolch bod ni'n gallu dibynnu yn llwyr arno ti. Dyfo ti yn ffyddlon bob amser. Dyfo ti yn dda bob amser. Go arglwydd ni'n diolch i ti wrth edrych nôl ar yr wythnos am dy ffyddlondeb, am dy roddion, am dy fendithion i ni. I ni'n gweddio o Dduw y byddi di ddim yn gadael i'r un drwy gymryd yr had yna i ffwrdd, ond y bydd yr had yn disgyn ar dir ffrwythlon, ac y byddwn ni'n gweld ffrwyth gogoniant dy enw. Bydd gyda ni yn y cyfarfod yma nawr, boed i Grist gael ei ddyrchafu, siarad yn ni fel unigolion yn ôl ein hangen, gogoniant dy enw mawr di. Amen. Wel, fe godwn ni i ganu am ffyddlondeb y Duw, ffyddlon un, di-gyfnewid, oesol un, ti yw craig fy hedd. Arna ti rwy'n dibynnu, galwaf arna ti, drachefn a thrachefn. Fe ganwn ni ar ein heistedd a fe ganwn ni dwy waith. Diolch.
Gyrwch ni weddio. Arglwydd, diolch bod ni'n gallu canu am dy ffyddlondeb di gyda sicrwydd. Ac beth bynnag ddaw yfori, beth bynnag ddaw wythnos nesaf, bod ni yn gwybod y byddu di yn ffyddlon, beth bynnag a ddaw, dy fod ti yn graig ac yn dŵr ac yn darian, yn noddfa. Arglwydd, derbyn ein mawl a'n diolch yn awr am bod ni'n gofyn y cyfan er gogoniad ein hanwyl waredwr Iesu Grist. Amen. Wel, ni'n mynd i ganu eto, cyn bod ni'n canu, jyst un cyhoeddiad anghofio si, mae yna griw yn cyfarfod nes ymlaen heno ar South Beach ac bydd yna dan yna. Felly, byddwch yn ofalus. Traeth y de tan nes ymlaen heno. Wel, ni'n mynd i ganu eto gyda'n gilydd, ac ar ôl ni ganu, fydd Griff Davies yn dod ymlaen i ddarllen y gair ac i weddio Griff o Aberystwyth ei hun. Ond ni'n mynd i ganu i ddechrau, unwaith eto am ffyddlondeb Duw. Mawr dy ffyddlondeb fy niw, yn dy nefoedd trew dy ddewyd bob amser i mi, cadarn dy air, dy drigaredd ni fetha ddoi, heddiw yr un, a thragwyddol wyt ti. Fe godwn ni i ganu. Mae'r darlleniad heno yn dod o yr Efengil yn ôl Luc,
penod 15. Lyc penod 15, a mi fyddai'n dechrau darllen yn adnod 11 a Iesu yn siarad. Yr oedd dyn a chanddo 2 fab. Dywedodd yr iengaf ohonynt wrth ei dad, fy nhad, dyro i mi'r gyfran wrth ystad sydd i ddod i mi. A rhannodd yntau ei eiddo rhyngddynt. Ychydig ddyddiau yn ddiweddarach wedi newid y cwbl am arian, ymfudodd y mab ei iengaf i wlad bell, ac yno gwastraffodd ei eiddo ar fyw na frodlon. Pan oedd wedi gwario'r cyfan, daeth newyn enbyd ar y wlad honno, a dechreuodd yntau fod mewn eisiau. Aeth ac ymlynu wrth un o ddinasyddion y wlad, ac anfonodd hwnnw ef i'w gaeau i ofalu am y moch. Buasai'n falch o wneud pryd o'r plisg yr oedd y moch yn ei bwyta, ond nid oedd neb yn cynnig dim iddo. Yna daeth ato ei hun, a dweud, faint o weision cyflog sydd gan fy nhad, a phob un ohonynt yn cael mwy na digon o fara, a minnau yma yn marw o newyn. Fe godaf ac fe af at fy nhad a dweud wrtho, fy nhad, pechais yn erbyn yn ef, ac yn dy erbyn di. Nid wyf mwyach yn heiddi fy ngalw'n fab i ti. Cymer fi fel un o thweision cyflog. Yna cododd a mynd at ei dad, a phan oedd eto ymhell i ffwrdd, gwelodd ei dad ef. Tosturiodd wrtho. Rhedodd ato, a rhoes ei freichiau am ei wddf a'i gusanu. Ac meddai ei fab wrtho, fy nhad, pechais yn erbyn yn ef ac yn dy erbyn di, nid wyf mwyach yn heiddi fy ngalw'n fab i ti. O meddai ei dad wrth ei weision, brysiwch, dewch a gwisg allan, yr orau a'i gosod amdano, rhwch fodrwy ar ei fus a sandalau am ei draed, dewch ar llo sydd wedi ei besgu a lladdwch ef, gadewch yn i'w ledda a llawenhau, oherwydd yr oedd hwn, fy mab, wedi marw, a daeth yn fyw eto. Yr oedd ar goll a chafwyd hyd iddo. Yna dechrysant wledda yn llawen. Roedd ei fab hynaf yn y caeau. Pan nesaodd at y tŷ ar ei ffordd adref, clywodd sŵn cerddoriaeth a dawnsio. Galwodd un o'r gweision ato a gofyn beth oedd ystyr hyn. Dy frawd sydd wedi dychwelyd, meddai ef wrtho. Ac am iddo ei gael yn ôl yn holliach, mae dy dad wedi lladd y lloedd wedi ei besgu. Digiodd ef a gwrthod mynd i mewn. Daeth ei dad allan a'i gymell yn daer i'r tŷ, ond atebodd ef, yr holl flynyddoedd hyn bym yn was bach i ti, heb anufuddhau erioed i thorchymyn. Ni roedd est erioed i mi gymaint am un gafr, i mi gael gwledda gyda'm cyfeillion. Ond pan ddychwelodd hwn, dy fab sydd wedi difad ei eiddo gyda ffyteiniaid, lleddais iddo ef y lloedd wedi ei besgu. Fy mhlentyn, meddai'r tad wrtho, yr wyt ti bob amser gyda mi, ac mae'r cwbl sydd gennyf yn eiddo i ti. Roedd yn rhaid gwledda a llawenhau, oherwydd yr oedd hwn, dy frawd, wedi marw, a daeth yn fyw. Yr oedd ar goll, a chafwyd hyd iddo. Dyn ni'n diolch i Dduw am ei air. Dewch i ni weddio. O Dduw ein tad yn y nefoedd, dyn ni'n diolch i ti am y fraint, dyn ni'n ei chael rwan o ddod ynghyd, yn frodyr ac yn chwiorydd yn yr Efengil, yn bod ni'n cael dy geisio di, yn bod ni'n cael dy addoli di, ac wrth i ni droi ato ti rwan mewn gweddi, yn bod ni'n gallu bod yn hyderus dy fod ti yn gwrando. Dyn ni'n diolch i ti am dy air, yn diolch dy fod ti yn datguddio dy hun, i ni trwyddo, yn diolch i ti am yr hyn ydyn ni wedi gael o'r gair yr wythnos yma. Yn diolch i ti am i ni glywed am yr arglwydd Iesu yn yr ardd, yng ngardd Getsemane,
a'i fod o, pan ddaeth y temtasiwn, wedi gwrthsefyll y temtasiwn hwnnw, ac wedi prynu i ni gyfiawnder trwy roi ei hun yn aberth drosto ni. Da ni'n diolch i ti trwy'r ffaith iddo fo yfed cwpan digofaint i'r gwylod, yn bod ni yn cael yfed cwpan iachawdwriaeth. Clod i'th enw di am hynny. Da ni'n gofyn eto heno o dad, byddi di yn siarad a ni trwy dair o llefara addfwyn Iesu. Mae dy eiriau fel y gwyn o Llyndwyn i mewn dang nefedd ac sydd o anfeidrol yr un. O Dduw, yn dyhead a'n dymuniad ni heno ydy cael gweld rhywbeth newydd a rhyfeddol o ogoniant yr arglwydd Iesu. Byddwn ni'n gofyn y byddi di gyda Meirion wrth iddo agor y gair, ac byddwn ni nid yn clywed geiriau Meirion fel petai, ond yn clywed dy lais hyfryd di dy hun. Helpa ni, da ni'n gofyn rhod y ysbryd i ni fel y byddi di ar waith yn ein calona ni. A bydde di i ni ac i bopeth y byddwn ni'n wneud heno, ddwy'n clod ac ogoniant i dy enw sanctaidd di. Da ni'n gofyn y byddi di yn clywed ein gweddi ni, yn maddau ni'n pechoda, ac yn rhagori ar ein gweddiau i gyd. Yn enw Iesu Grist, da ni'n gofyn hyn. Amen. Dwch i ni ganu eto mawl i'r arglwydd o nefol addfwyn oen, sy'n llawer gwell na'r byd, a lluoedd maith y nef yn rhedeg arno'i bryd, dy ddawn a thras a thgariad drud sy'n llanw'r nef yn llanw'r byd. Wel, mae yna adnod
arbennig sydd yn galondyd mawr I bregethwr nos Wener y gynhadledd. Yn enwedig ar ôl iddo fe dderbyn gymaint o ymddiheiriadau na fyddwn ni yna. Ac chi'n dechrau poeni, wel, pwy fydd yna? Ac felly mae'r adnod yma yn dod yn ôl i'n calanogi ni. Llythyr Paul at yr Rifeinied, penod 11, fe fydd yna gweddill. Fe fydd yna gweddill o etholedigaeth gras. Ac felly mae'n fraint mawr I sefyll fan heno a gweld yr hynna alwodd un gweinidog o ben y groes unwaith, gweddillion. Gweddillion y gynhadledd Gymraeg. Diolch am y fraint. I ni'n rhywbeth di digwydd yn y fan hyn. Beth sydd wedi digwydd? Chi eisiau canu'r bennill o eto y clod y mawr a'r pach ar bryd. Right. O'n I beth yn dda yn maths. Cyfri 5 yn beth mawr yndi. Mae'n dal rhywbeth yn digwydd. O, di mi. 3 yn 1 ar 1 yn 3. Felly fi ddechrau, ffind ein ffordd. Pan ddechreuais I hyfforddi I fod yn weinidog, ges I nifer o bobl i'n cynghori. Y prif gynghorydd, yr hynna elwyr heddi yn fentor, yn gofyn I mi un tro, beth yw prif amcan pregeth nos Sul? Wel, mwyn gwneud argraff dda, dyma fi'n ateb gyda pob peth allenni, ddiwynyddol, feibledd, ac restru nifer o amcanion digon dilys a chraff yn feddwl I, ond methais plesio'r ymwholwr. Medda fe un amcan mawr sydd I bregaeth oedd ar nos, cadw nhw ar ddi hun. Cadw nhw'n effro. Felly mwyn cadw chi'n effro, eisiau chi feddwl am 2 matchstick. A chi'n mynd I roi un fan hyn, a chi'n mynd I roi'r llall fyna. 2 air sydd gen I heno I ddiweddu'r gynhadledd yma. A mae'r geiriau yma wedi cael I ddefnyddio ar hyd yr wythnos. Gwledda. Mr Lewis ddefnyddio hwnna heno. Gwledda a gorfoleddu. Felly gyfieithad yn dweud bwyta a llawenhau. Mae Bible.net fi'n credu yn dweud rhywbeth fel joio a parti. Dyma grynodeb. Mae'r 2 air yma yn hyb I yn crynhoi y ddameg a gawson ni ar y dechrau. Mae yna ddameg gyfeilgar iawn gan yr arglwydd Iesu Grist I hun, dameg y mab y fradlon. A'r adnod ola yn y darlleniad hwnnw yn dweud roedd yn rhaid gwledda a llawenhau oherwydd roedd dyfrawd wedi marw a daeth yn fyw a roedd yn argoll a chafwyd hyd iddo. Mae Luc yn cyplysu'r 2 air yma, mwy nag unwaith, yn y ddameg gwledda a llawenhau. Cefndir a chyd-destun y benod yw beirniadaeth a grwgnach y Phariseaid a'r ysgrifenyddion am y teip o gwmni mae'r arglwydd Iesu Grist yn cadw. Mae hwn yn cadw ac yn croesawu pechaduriaid ac yn cydfwyta gyda hwy. Nid dyma'r tro cynta I ni glywed y gwyn yma yn yr Efengylau, Efengyl Mathew. I ni'n clywed y grwgnach cryntachlyd. Daeth mab y dyn
daeth mab y dyn yn bwyta ac yn yfed. Ac mae pobl yn dweud amdano, dyma feddwyn, glwth, cyfaill i gasglu'r trethu a phechaduriaid. Yn gynnar yn ei weinidogaeth, roedd yr arglwydd Iesu Grist yn ymwybodol o'r gwyn a'r ferniadaeth yma. Falle bod chi'n cofio wrth iddo fe alw Lefi, mab Alffais. Mae'n goffod ymateb i'r gwyn ac mae'n dweud, nid ar y cryfion, ond ar y cleifion y mae angen meddyg. I alw pechaduriaid, nid rai cyfiawn, yr wyf wedi dod. Na'r tybed a oes modd i ni fel Cristnogion ac eglwysi i golli golwg ar brif amcan a nod gweinidogaeth yr arglwydd Iesu Grist. Ceisio a chadw'r colledig, nid yn unig oedd baich i galon, ond oedd yr agenda mawr pob dydd. Mae'r tair ddameg yn y bennod yma'n dangos i ni, ac yn tanlinellu angerdd, concern, baich yr arglwydd i chwilio ac i chwilio nes dod o hyd i'r hyn a gollwyd. Ac dyma sydd gyda ni yn y bennod, 3 darlun o flaenoriaeth yr arglwydd i adfer a diogelu eiddo'r coll. Mae'r pwyslais yn diwedd ar werth un dafod, un darn o arian, un mab yn tanlinellu nod ac amcan arbennig yr arglwydd. Dwi'n gwybod pa mor dda, fi newydd dweud bod fi ddim yn dda iawn yn mas, pa mor dda i chi ar percentages, cyfal rhywbeth. 1 allan o 100, 1 allan o 10, 1 allan o 2. Ac hyd yn oed wrth delio gyda'r percentages yma, beth bynnag yw'r percentages, mae yna Mr Jenkins yma heno a Thomas yn rato fe. Mae yna rhywbeth yn y stori yn does, sydd yn dweutho ni cael a chanfod yr hyn a gollwyd yw baich yr arglwydd Iesu. A wedyn ni, y llawenydd a'r gwledda sydd yn digwydd fel un o brif pethau yr ymateb. Sylwch yn yr adnodau 5, 6, 7, 9, 10, 23, 24, 32, 8 o weithiau. Llawenhau. Mae'r llawenydd yn digwydd ym mhob un o'r damhegion. A mae yna ryw crescendo mawr i'r llawenydd yn y ddameg ola, ac mae yna cerddoriaeth, mae yna ddawnsio, mae yna barti go iawn yn digwydd ar aelwyd y tad a'r mab. Mi glywes i bachgen unwaith o'r Alban oedd wedi mynd o'i bentre bach yn gogledd ynysoedd yr Alban i brifysgol yn un o'r dinasoedd, ond wedi cael ei siarsio gan ei fam a'i dad i gofio fynd at yr un enwad, Wif Rhys, bod e wedi mynd at y Presbyteriaid Rhys, ac mi ath e. Y traddodiad ar yr ynys le oedd doedden nhw ddim yn talu lot o sylw i bartis, ac gafodd e sioc bach. Ac mae'n danfon nodyn iddi ffrind, a dyma ddwedodd e yn nodyn, I have found out nobody parties like the Presbys. Nobody parties like the Presbys in this church. Wel, pwy enwad oedd y teulu ma'n dod, mae yna barti mawr ar y diwedd. Ac mae'r damhegion yma wedi chwilio fi ac wedi ynghymmell i, beth yw blaenoriaeth mawr yr eglwys? Mae'n siŵr byddech chi ddim yn dweud, rhaid i ni mynd nôl, a'r peth cyntaf ni eisiau'r blaenoriaid i wneud yw meddwl mwy am bartis. I feddwl fwy am wledda. Dath na gwyn at yr henriad yn yr eglwys le fues i, ond i ddim wedi bod yna blwyddyn,
a'r gwyn oedd, he's turning the place into a cafe. He's turning the place into a cafe. A'r ffaith bod fi'n pregethu'n gyson bore Sul trwy Genesis a nos Sul trwy Efengyl Matthew, ac wedyn ni es i mlaen trwy Exodus, ac es i mlaen fe wnaethon ni Numeri a Deuteronomium a Leviticus, ond he's turning the place into a cafe. Beth yw blaenoriaeth mawr ein heglwysi? Wel, yn y fan hyn, ceisio'r colledig. Ceisio'r colledig. Dyhau, gweddio, ac yn bennaf yn y ddameg yma, i weld yr afradlon, i weld y meibion a'r merched hynny, oedd unwaith yn plith ni, yn dod nôl. Ac wedyn ni, falle, gewn ni barti. Eisiau mynd â chi, gan bod ni wedi clywed am hwn trwy'r wythnos, i hwb y bydysawd, Ryd Aman. A bachgen bach yn dweud wrth i fam yn ddiweddar iawn bod e wedi ymddiried, bod e wedi ymateb i'r gweinidog oedd yna'r bore ni i gredu ac i ymddiried yn Iesu Grist. Ac pob mam call yn dweud, wrth gwrs, wel da iawn, ond i chi cefnach meddwl ni, gen i weld. Ond wedyn ni, dyma'r cwestiwn gan y bachgen bach, ni'n mynd i gael parti te? Wel, oedd e wedi deall, oedd e wedi darllen, oedd e wedi clywed fod angen llawenhau. Faint o lawenydd, faint o'r dyhau yma sydd yn calonau ni. Os na bwyllgor croeso yn ein capel ni, ydyn ni yn ein cyfarfodydd gweddi, yn dyhau ac yn erfyn ac yn galw ar yr arglwydd i ddod nôl, i ddod ar rai am y tro cyntaf, i ddod ar rai yn ôl ato fe. Wel, yn y fan hyn mae'r cyplysu yma yn digwydd, y llawenhau a'r gwleddau. Ac mewn ffordd mae e'n grynhoad yn sicr o un o themau mawr y Beibl. Trwy'r Hen Testament mae calendar Israel yn cael ei strwythuro o gwmpas y wledd yma a'r wledd arall. Pan bod plant yn cael ei geni, pan fod na wyliau yn digwydd, gwyl y Pasg, gwyl y Pebyll, gwyl Cynhaiaf, gwyl Bara Croiw, roedd na ddathlu trwy fwyta ac yfed. Yn wir, mae prif cyfamodau yr Hen Testament pan maen nhw'n cael ei sefydlu. Ni'n gwybod am yr cyfamodau yma, Abraham, Isaac, Jacob, ac maen nhw'n wledd, maen nhw'n dod allan o'r aifft, ond cyn bod nhw'n dod allan. Beth sy'n digwydd? Wel, cig oen, cig gorau. Ac maen nhw'n cyrraedd, a maen nhw'n ddathlu, ac maen nhw'n fwyta, ac maen nhw'n yfed. Yn wir, mae Eseia'r proffwyd wrth edrych ymlaen i ddydd mawr y Meseia, yn dweud hyn, dyma darlun sydd gyda fe, o ddyfodiad y brenin, sef yr arglwydd Iesu Grist. Ar y mynydd hwn, bydd arglwydd y lluoedd yn paratoi gwledd o basgedigion i bobl i gyd. Gwledd o win wedi aeddfedu, o basgedigion breision a hen win wedi hidlo ymlaen. Yn y dydd hwnnw, dywedir, wele, dyma ein Duw ni. Bu o'n disgwyl amdano, un gwaredu. Dyma'r arglwydd bu o'n disgwyl amdano. Gorfoleddol, llawenhawn. Dwi'n sylwi'r cyplysu? Gwledd, llawenhau a gorfoleddu. Pan ddaeth yn arglwydd Iesu Grist, roedd cymaint o'i weinidogaeth, yn wir yn y bennod yma, yn digwydd o gwmpas bwrdd bwyd. Fe ei hun sy'n defnyddio'r darluniau, my fi yw bara'r bywyd, my fi yw dŵr y bywyd. Fe yw'r winwydden ffrwythlon. Darluniodd teyrnas nef fel gwledd priodasol.
Fe glywodd un o'i gyd westion hyn ac meddai wrtho, gwyn ei fyd pwy bynnag a gaiff gyfran yn y wledd yn hairnas ddiw. Pan ddaw'r amser, i ni wedi bod yna, yn agos iawn yna trwy'r wythnos, pan ddaeth yr amser i sefydlu ffordd arbennig i goffau ei farw trwy aberthu ei gorff a thywallt i waed, sefydlwyd beth? Swper. Swper. Gwledd cyfamod newydd ar gan yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Dyma un o brif sacramentau yr Eglwys Gristnogol. I ni fod i gwrdd yn aml i eistedd wrth y bwrdd. Roedden ni wastad yn dweud, pan o'n i'n gweinyddu swper yr arglwydd, bod yn rhyfeddu fi weithiau, bod ni'n cymryd y bit lleia allech chi feddwl amdano o fara, a'r cwpa yn lleia allech chi feddwl amdano, a bod rein fod i gynrychioli anfeidrol werth, anfeidrol, anfesuradwy, bod nhw mor fach. Ac efallai, Alla'r torth fod tybach yn fwy, alla'r cwpan fod tybach yn fwy. Ond y pwynt yn gwneud yw y gwledd. Yn wir, mae Paul yn ysgrifennu at y Corinthiaid, a mae'n sôn am eich gwleddoedd cariad chi. Dwi ddim yn barnu'r ffaith fod na wledd cariad, ond fod nhw'n camddefnyddio. Ac fod hyd yn oed weithiau falle meddwi camdefnydd o'r wledd, mae'n sôn amdano. Ac mi oedd y Methodistiaid cynnar yn cael ei adnabod am hyn, y gwleddoedd cariad yma. Chi'n dod i'r eglwys fore, a dyma'r crynodeb yn llyfr yr actau. Chanddyfal barhau beunydd yn unfryd yn y deml, torri bara yn ei tair oeddent, yn cydfwyta mewn llawenydd. Dyna gaplysu'r ddau beth eto. A'r arglwydd yn ychwanegu beunydd at y gynulleidfa y rai oedd yn cael ei hachub. Bwyta, llawenhau a chybiaeth. Oedd yna rhyw gytundeb hyfryd. I ni'n dod i ddiwedd y Beibl, llyfr Datguddiad, ac wrth hiraethu am y nedd, dyma'r darlun hyfryd gawn ni yn ymhenod 19. Clywais lais fel sŵn tyrfa fawr, sŵn llawer o ddyfroedd, sŵn tyrannau mawr yn dweud, Halleluia, mae'r arglwydd ein Duw, yr holl alluog, wedi dechrau teyrnasu, a beth yw'r ymateb? Llawen hawn, a gorfoleddwn, rown iddo'r gogoniant, daeth dydd, priodas yr oen, ymbaratodd ei briodfer, roddwyd iddi gwisgo lluau'n maen, disglair, ac wedyn ni, gwyn ei byd y rai sydd wedi gwahodd i wledd briodas yr oen. Cofio pan oedd na drefnu, blynyddoedd mawr yn ôl, degawdau, lle bydden ni'n cael y wledd? Wel, y trefn ydy, y cyfnod hynny oedd, mae rhieni yng Nghyfraith oedd yn trefnu hwnna, ond fi eithon ni'r Meirion. Geson ni'r gwesti gorau yn y lle yma. Ac dwi'n yn gwybod, chi'n cofio beth gawson ni? Fi'n cofio pob cwrs. A'r coffi, a'r biscuits, a'r caws. Wel, gwledd briodas. Dyma'r darluniau mawr y Beibl am pen draw y ceisio a'r cadw a'r achub fod na wledd mawr. Wel nawr te, yn ôl i'r benod, lle bod chi'n meddwl bod wedi crwydro gormod, a dau gwestiwn sydd gen i. Yr matchsticks yn gweithio, nawr, gwledda, gorfoleddu. Dau gwestiwn. Un, sut mae cyrraedd y wledd a'r llawenydd? Siwr i ni'n cyrraedd y wledd? A wedyn ni yn ail, pa fath groeso gawn ni? Ac dyma'r ddameg ei hun. Sut mae cyrraedd y wledd a'r llawenydd? Wel, yr adnod allweddol yn feddwl bach hi yw, mae yna droi mawr yn does yn y benod. Daeth ato ei hun. Mae Bible.net fan hyn yn bwrw'r hoelen ar ei fen, calliodd.
Calliodd. Daith yw iawn bwyll. Mae'r bybl, y swigen a'r balŵn wedi mynd yn pop mawr. Mae'r cyfan wedi dod i ben. Mae'r breuddwyd, man gwyn, man draw, wedi ddryllio. Roedd gadael tŷ a'i dad, i ni'n gweld nawr, wedi bod yn drychineb ffôl. Wrth adael tŷ i dad, roedd wedi dangos aniolchgarwch. Mae'n amlwg oedd yna aniddigrwydd, hunanoldeb. Gewn ni weld, mae hunanoldeb pechadurus, mae'n dod i gydnabod hynny. Wrth fyny yr etifeddiaeth, cyn bod ei dad wedi marw. Heb sôn am bod yn ei fedd, cyn bod wedi marw, nawr. Mae'n enghraifft yn diwedd o'r byw a'r bod sydd yn digwydd o'n cwmpas ni. Mae un esboniwr, the existential now. Mae rhaid fe ddigwydd nawr. I ni mewn byd fel yna yn dyn ni. Braidd yn gallu aros am y ffix nesaf, neu'r digwyddiad nesaf, a weithio ni fel Cresnogion. Beth i ni'n mynd i wneud? Gweld rhai o'r plant yma yn rhedeg o gwmpas. Beth maen nhw'n mynd i wneud ei gynadledd? Beth i ni'n mynd i wneud? Wel, mae yna gynadledd bob di Sul gobeithio yn eich capel chi. Ond oedd y boi yma'n aniddeg yn doedd. Ac wedyn ni, wrth iddo fe gael y cyfan, wel, dyn ni ddim yn cael lot o'r nodau cyn bod ni'n ffindo mas, mae wedi gwastraffu y cyfan ar fewn ofer ac afradlon. Os ydych chi'n cael yr etifeddiaeth, mae pobl yn dweud fi, y peth gyntaf chi wedi wneud yw cael gafel mewn financial advisor. A gofyn iddo fe, wel nawr, sydd ni'n buddsoddi'r arian? Wel, dyw hwn yn buddsoddi cunog. Mae'n gwastraffu'r cyfan. Ac yn fuan iawn, mae'n dod i man sydd yn wag, yn ddiflas, fyna mae e gyda'r moch. Nawr fi'n siŵr, fi'n gwybod mae nid yma oedd y gan, ond fi wedi aralleirio'r gan. Fi'n ganwyd i lewenydd mwy na thwlc a chibau'r moch. Meddylwch amdano, cefndir ehangach fan hyn wrth gwrs, oedd Iesu Grist yn siarad yn bennaf gydag ei ddewo. Ac oedd y mochyn, ac oedd edrych ar ôl y moch. Oedd y byth yn digwydd yn agos i'r pentre, roedd y tu allan i'r pentre, tu allan i'r ddinas. Un peth, i chi'n cael yn atgoffa pob tro, ni'n mynd gyda'r plant, i Folly Farm. Folly Farm. Sy'n stori plant y fi heno, ond chi bod i Folly Farm? Rai o'n chi? Dwi'n dod fyny, bod i Folly Farm. Wel, oedd un o'n plant ni, pob tro ni'n mynd i Folly Farm, ac wedyn wel, oedd y byth yn cyrraedd y twlc mochyn. Mae'n drewi, Dad. Mae'n ddrewdod yma. Chi'n gwybod y ffordd maen nhw'n wneud yn y Royal Welsh, maen nhw wedi golchi'r mochyn. Chi byth wedi gweld mochyn brwnt yn y Royal Welsh. Maen nhw fyna ni gweld ffantasi, nid fyna maen nhw. A dyma fe fan hyn, brynt ni aflendid cymdeithasol, aflendid yn ymwneud â deddfe, glendid Israel, a dyna lle mae e. Ond mae'r sylweddoliad yma'n dod, ac wrth gwrs mae'n dweud i hun bod newyn wedi dod i'r wlad yna, a mae e'n ymadrodd sydd gyda ni yn y Beibl, mae'n marw o newyn. Don't work hard, medde Tim Keller yn ei lyfr ar y ddameg yma, don't work hard to make the connections, they are staring you in the face. Maen nhw gyd yna, ond diw nhw, dyma'n byd ni, dyma'n cymdeithas ni. Dyma oedd bywyd bob un ohono ni. Mynd i ffwrdd o difynhad. Mynd i ffwrdd o ddiwrthyw, redeg ar garlan weithiau, neu jyst llithro i ffwrdd o ddiw. Mynd oedd y byd mwy deniadol na'r eglwys, a'r seiat, a'r astudiaeth, a'r ysgol Sul, ac yn un crwydron bell. Ond, mae yna rhywbeth yn y cydwybod, a mae'n rhyfedd iawn, mae'n bwyd yw'r beth gyntaf, dwi ddim yn meddwl, mae'n dweud, mae gweision ti fy nhad
siŵr o fod, fi'n gwybod bod nhw yn bita'n well nag rwy'n bita. Ac mae'r bwyd fel petai yn dod. A mae hwn yn wir yn dweud. Ngofiau beth y cynod i Sul ges i ar ôl bod yn India a Nepal am 7 wythnos. A deth oedd ddim lan gyda'r bwyd. O gwbl. A pan gydaeddus i nôl, mae'n fam yn edrych arna i'n gweud, boes bach, ti siwr wedi colli 2 stôn. Ti'n denau, mae'n ddillad ar hongian arno ti. A'r peth cynta nath i, lawr i'r cop lleol, lam. Cynod i Sul, bwyd i Sul, grefi. Mae yna rhywbeth yn does am bwyd cartre. A dyma beth mae'r boi yma yn meddwl amdano. Ond mae'r cydwybod hefyd, nid just y bwyd. Ond mae rhyw fath o llwgu ysbrydol wedi bod yn digwydd. Ac o leia, mae'n gallu mynd i wraidd y broblem. Beth yw'r broblem? Dyw e ddim yn gymdeithasol, dyw e ddim yn hyn ac y llall. Mae yn gwybod yn iawn beth sy'n bod pellais. Fi'n mynd i godi, fi'n mynd gytre, ac mae rhaid dweud bod e'n paratoi speech bach. Dwi'n meddwl bod e'n fwy na hynny. Mae e'n gyffes. Mae e'n broffes. Mae yn gweld allai ddim cyfiawnhau beth sydd wedi digwydd, yn syml iawn, dyma'r broblem, pechais. Yn erbyn y nef, mae yna ddimensiwn mawr ysbrydol, y nef, lle mae Duw yn trigo, yn ei gyfiawnder, yn ei sancteiddrwydd, yn ei ogoniant, rwy wedi pechu yn erbyn y nef, a Duw y nefoedd, ac rwy wedi pechu, mae yna ddimensiwn arall yn does, fi wedi pechu yn erbyn yn dad. Bydde'r boi yma wedi cael ei godi mewn cartref Iddewig, anrhydeddad y dad a pham. Wel, dyw e ddim di anrhydeddu i dad. Ac nawr mae e'n sylweddoli hynny. Ac mae e'n codi ac mae e'n mynd siathre. Mae e'n newid cyfeiriad. A dyma dychrau'r daith at y wledd a'r llawenydd. Dyma lle mae e'n dechrau. Yn wir, does dim sôn bod e'n meddwl am gwledd ac am llawenydd ar hyn o bryd. Be sy'n digwydd? Wel, yn hermau'r hen cyffesion fydd, mae e'n dod i fwlch yr argyhoeddiad. I chi wedi bod fyna. I chi wedi bod i fwlch le chi'n cael eich argyhoeddi. Ie, mae pawb o'n nghwmpas i'n bechaduriaid, ond mae fi'r perchadur penna. Fi o'n i mewn angladd yn ddiweddar, dyn yn Sandfields, Aberafan, ac oedd ei am i 8 benod o lythyr Paul at y Rufeiniaid i gael ei ddarllen. Wel, oedd e wedi gadael instructions yn dweud, ond eisiau chi ddechrau diwedd adnod 7. Ac os fi'n gwybod y tuedd mewn angladd yw canmol a dweud, gret, mae wedi dewis penod mawr, di mawr y ffydd oedd Mr Handley. Ond na, eisiau chi ddechrau trian o ddyn o'i fi. Fi'n credu bod y Saesneg yn fwy graffig wretched. O wretched man that I am. Dy ci annwyl, wretched man. Oedd e'n nabod ei hunan. Oedd e wedi bod yn bwlch yr argyhoeddiad. Ydych chi wedi bod fyna? Ni'n dweud wrth rhywun y prynhawn yma, ni'n gweld rhain casglu ar y prom, ac eith o'n excited, rhaid i'n meddwl, ni'n mynd i gael cyfarfod awyr agored. Ac ni'n disgwyl i Dennis Young ddod yn y wheelchair. Rwch a maic i'n ysteian pregethu yn ei ganfed flwyddyn. Ydych chi'n cofio'r flwyddyn? Dennis Young wrthi ar y maic. A dim am ei hun, oedd e'n sôn. Oedd e'n nabod boi yn Cwm Twrch, wrth gwrs, yn Cwm Twrch. A'r boi yma yn Cwm Twrch yn mynd yn ei 70au, hwyr, a'r doctor yn dweud, mae rhaid fi ddanfon chi i Dreforys i gael X-ray. A lawr y fe i'r ysbyty, ac mae'r nyrs yma yn gweithio fe, chi wedi cael X-ray o'r blaen. 1905. Yr ysbryd glân. Dangosodd ei fi gyflwr yng ngalon, nyrs fach. Hwna ddim coet gwybod beth i'n neud, mae'n debyg. Ond chi wedi cael X-ray. Mae'r mab yma'n cael gweld. Ac fod e'n anodd, fod e'n gallu chwalu pob peth,
dyma'r ffordd yn ôl. Does dim bus arall, does dim cerbyd arall, does dim ffordd slic arall o gyrraedd y llawenydd yma, nes bod chi'n gweld ynfyd o ddyn, wretched man, i chi'n gweld hynny. Nawr, mae rai o chi'n ifanc, mae rai ohonoch chi mewn oed. Mewn ffordd, dos dim ots beth yw'r oedran, ydych chi wedi gweld mae chi, mae fi yw'r perchadur pennaf. Ac wedyn ni, i ni'n flin am y cyflwr. I ni'n wir flin am y cyflwr. Bore yma geswn ni'r adnodd yn do. Gwynau byd y tlodion yn yr ysbryd. A beth mae'r tlawd yn neud? Wel, mae'r tlawd wedyn ni yn gweld i glodi ac mae yna ryw alar. Cyn y llawenhau, cyn y wledd, mae yna dristwch a mae yna alar. Dyma sut mae cyrraedd y wledd. Ac mae'n rhaid gwneud penderfyniad. I ni yn gwybod fod yr ysbryd yn denu, fod yr ysbryd yn galw, fod Duw yn cymell ac yn ethol i bobl, ond mae yna codwn. Billy Graham, wrth gwrs, yn credu, o'r set, nawr, heno, y funud yma. Mae'n gwneud hynny, falle, dwi'n siŵr to, ond nawr ystyriwch eich cyflwr ger bron Duw. Wedyn ni y cwestiwn, a falle bod wedi gofyn y cwestiwn sut groeso i fi mynd i gael? Sut mae'n mynd i fod? Chi'n cofio cyfnodau fel yna, chi wedi gwneud rhywbeth. Chi'n cofio mrawd y fi'n chwarae rygbi yn y rŵm ffrynt, oedd yn fam, digwydd bod yn y capel yn y sil yna, ac mae fe'n taflu'r cwsyn o bel oedd gyda fe, ac surprise i lot o'noch chi, nes i ddim dal y thing, ac oedd yna rhyw gi China mawr. Ac nid jyst colli ben a'i goes nath y ci, ond chwalwyd y ci China, mam gi bont. Chwalwyd y cyfan. Wel, beth ni'n mynd i wneud? Mae'n mrawd yn dweud, wel, mae rhaid ni guddio fe. Mam byth gwybod sy'n beth wnaethon ni, cuddio fe. Ac mae'n dod nôl, a so'n credu, i tynnu chot na'i hat off. A mae'n disgwyl hwn, dyma'r ci. A wedyn ni, wel, beth sy'n mynd i ddigwydd? Os dwi'n cofio'n iawn, oedd rhywbeth fel dim swper uwch eich gwely, cyn bod fi'n gwneud rhywbeth gwaith. Sut groeso? A dyma'r ffocws. Beth yw ymateb y tad? A does dim angen dyfalu nag os. Mae'r adnod 20 yn dweud yn glir wrthon ni. A'r gair mawr cyntaf, tostiriodd. Mae wedi bod yn edrych allan. Meddyliwch chi, falle bob dydd yn mynd, tybed a ddaw yn ôl heddi, tybed a ddaw yn ôl prynhawn yma. Mae'r haul bron mynd i lawr, tybed a ddaw yn ôl heno. Mynd i'r gwely, a wedyn i'r diwrnod ar ôl ni. Falle oedd hwn yn dominyddu, calon a meddwl y tad. Ydyw e'n mynd i ddod yn ôl? Ydyw e'n mynd i ddod adre? Yn y fan hyn o'n i eisiau rhywun i wasgu botwm a chwarae'r gan mawr yna o Le Miserable. A mae yn golygu miserable. Miserable. Ac y gan fawr. Bring him home. Tybed y tad wedi canu'r gan yna. Wel, pan bod e'n clywed neu'n gweld o bell y mab yn dod, mae'r tad yn dangos i ni gyntaf beth sydd yn ei galon e, tosturi. Meddai Thomas Watson, the Puritan, compassion has a friend, and that friend's name is mercy. And mercy has a friend, and the name of mercy's friend is forgiveness. And forgiveness has a friend, and forgiveness's friend is love. And love's friend is more mercy. And mercy says, don't forget my first friend. Compassion. I chi'n gweld y gyd yn y fan hyn i chi. Tosturi. Ac wedyn ni, mae'r tosturi yn cael ei arddangos mewn ffyrdd, wel, annwyl a chariadus iawn. Mae yna gariad, mae yna gofleidio, ac mae yna gusanu. Chi'n cofio gweld ambell i berson nath byth i wneud hi
i gyfarfod Zoom yn y capel. They just never got it. Yn nhw just ffili cyrraedd Zoom. Ac ond y bobl o'n nhw ddim wedi gweld am y cyfnod hir maith yma o Covid. A fi'n cofio'r Sul cyntaf. Wrth gwrs, nag o'ch chi fod i roi cwtch. O'ch chi'n dal fod i ymbellhau. Ond wedodd rhyw fenw wrtho i, nag yn nhw'n gweld dim byd fi'n neud yn y carpark. Yn y capel. A sefodd i yn y carpark ac gafodd pawb cwtch yr aduniad mawr yma. Mae'r adfer wedi digwydd. Y cusan, y cariad, y derbyniad. A hyn i gyd ar ddwy droed cyflym. Fi'n hoff iawn o'r disgrifiad o'r tad yma, redodd. Mae e'n redeg. Mae yna rhywbeth cyflym yn ei dosturi. Mae yna rhywbeth araf yn y digio, ond mae'r tosturi yn gyflym. O'n i ddim yn hoff iawn o'r adeg hynny pan o'ch chi'n mynd i Mabel Gamper plant ac o'n nhw'n cyhoeddi nawr bydd ras y tadau. Wasn't my thing. Mae'n atgof dyfu o ennill i blwyddyn ac o'n i o flaen y vicar lleol. Mae'n mab ni yn byw mewn ardal o Llundain sy'n cael ei alw'n multi-ethnic. A wedodd e, ti'n gwybod y stori nes da ti am ddim yn hoffi redeg yn ras y tadau. Wel, ges i brofiad wedodd e, mae'r mab di mynd i ysgol ac ras y tadau a fi oedd yr unig boi gwyn i godi. Gododd rhyw Jamaican, gododd rhyw Ethiopian, fe gododd rhywun oedd yn fi'n siŵr oedd yn perthyn i Usain Bolt ac y mab yn gallu redeg lot gwell na fi, ond y tad yn redeg mwyn cofleidio'r mab. Nawr mae pob un o'r esbonwyr yn dweutho chi wrth gwrs fod y tad yn y fan hyn yn ddarlun o Dduw. Dyma darlun a disgrifiad anhygoel o Dduw. Mae'n hoffi trigyrhau. Mae'n hoffi maddau bai. Mae yna gyflymder arbennig yn ei dosturi. Cofiwch pwy yw pregethwr y bregaeth yma. Un oedd yn dangos tosturi a thrigaredd i dad. Yn wir, tosturi a thrigaredd oedd un o brif nodweddion i weinidogaeth. Ond wrth gwrs, mae yna fwy yma. Nid yn unig mae'r cariad a'r cwtch mawr yma, ond mantell. Drychwch ar ei olwg e. Well, shabby is not the word. Mae'n ofnadw. Boi wedi bod gyda'r moch. Mantell newydd. Yn wir, yr un ores dyn ni yn y tŷ. Modrwy. Arwydd falle o'r statws eto. Ti'n perthyn. Mae yna rhywbeth falle brenhinol hyd yn oed yn gwisgo'r modrwy. Sandale am ei draed. A byddwch chi'n meddwl, wel, na chi groeso. Mae yna fwy. Lladdwch y llo pasgedig. Sylwch ar y dau air yn yr adnod. Mae'n dod eto yn dweud fel deiawd soniarus. Beth ydy'n mynd i wneud? Gwledda a llawenhau. Chi'n dechrau gofyn y cwestiwn, ydych chi pam yr holl drafferth yma yn y dathlu? Pam y ffrydio yma, y gorlif helaethach yma o ras? Wel, perspektif y tad yw hyn. O'n i wedi gladdu fe. Oedd e'n gofyn ar y dechrau fe petai fi mynd i farw a cael yn gladdu a fi eisiau'r etifeddiaeth nawr. Wel, fi wedi bod yn byw yn yr awyrgylch anghyliol yma. Mae'r mab wedi marw, ond nawr mae e'n fyw o farwolaeth i fywyd. Dyma, wrth gwrs, galon yr Efengil. Dyma calon yr Efengil. Yr oedd e chwi yn farw mewn canweddau, yn farw mewn pechod. Oeddech chi ymedd ac ymynwent angau. Ond, nid rhywbeth bach yn dod yn Gristion. Fe ddaeth ysbryd byw y deffro adau. A mi nath eich deffro chi. Dethoch chi i fywyd.
yr ail enedigaeth trwy'r ysbryd glân. Yn yr un ffordd a gafodd Iesu Grist i atgyfodi o fedd angau. I chi wedi cael eich atgyfodi i fywyd tragwyddol. Mae'r bywyd tragwyddol, yr ansawdd a sylwedd y bywyd yna, gyda chi nawr. Ac mi fydd gyda chi am tragwyddoldeb. O'r fath newid rhyfeddol a maid yno fi. Mae Iesu wedi dod. Mae Iesu, pregethwr y ddameg yma, wedi dod i fyw yn calonau ni. A bydde fe'n hyfryd terfynu'r dameg yn y fan yna. Ond, mae yna nodyn fach i ni mynd o'r mwyaf i'r lleddf yn y fan hyn. Cyn derfynu, mae yna un broblem yn dod. Dyw pawb ddim yn dathlu. Dyw pawb ddim yn llawenhau. Ac mae rhywun, pan bod e'n clywed fod gwledd, dwi ddim yn mynd i'r wledd. Mae yna frawd hŷn, blin, a'r gair yr ysgrythyr amdano wedi digio ac yn gwrthod mynd i fewn. Yn yr un ffordd oedd Steffan yn gwneud ple bach bore yma i ni gael dymach o gydymdeimlad gyda Pedr, mwy na dymach o gydymdeimlad. Falle bod chi'n darllen hwn ac chi'n dweud, wel, chi'n meddwl bod taim rawd i wedi bihafio fel y brawd ifanc yma, fel yr afradlon a'r gyfeilion yma, a wedyn ni mae'n dod nôl, a fi wedi bod yn slafo fan hyn, fi wedi cliro pob bwrdd, fi wedi pilo pob tato a moron, a fi wedi gwneud yr ardd, fi wedi torri'r berth, fi wedi bod wrthi yn gwneud. Ges i barti erioed. Neb yn llawenhau bod fi wrthi. Wel, mae tam bach o gydymdeimlad ydych chi'n dos e. A'r gwastraff yma. Chi'n gael sandwiches, eich fai Big Mac neu rhywbeth. Os ym eisiau gwledd, wel, beth yw problem y boi yma? Wel, wrth gwrs, mae'n pwysleisio popeth mae wedi wneud a'i gyflawni. Ac wrth gwrs, dyna oedd problem y Phariseaid a'r ysgrifenyddion oedd yn clywed y ddameg yma. Beth i ni wedi gwneud? Beth i ni wedi llafurio amdano? Yr ymdrech a'r cyflawni dynol sydd yn crefydd ni. Cadw dyletsoedd, cadw gorchymyn. Ond, heb fwynhau cymdeithas y tad, dim gwir berthynas gyda'r tad. A hwn yn rybydd mawr yn dweud, gallwch chi fod o gwmpas pethau'r tad. Ond, dim perthynas gyda chi a'r tad. Yn agos, yn allanol, ond yn bell iawn, yn eich ysbryd a'ch calon chi. Wel, beth yw angen pennaf y mab hynna, yr un peth a'r mab ifanca? Allwch chi fod yn anghyfiawn, allwch chi fod yn llawn hunan gyfiawnder. A'ch angen chi yw tosturi a thrigaredd, cwmni a chymdeithas bersonol gyda'r tad. A dim ond Iesu Grist, pregethwr y ddameg yma, all roi y cyfan yna i chi. Ac felly'r galwad i ni ar ddiwedd y gynhadledd yma yw yn syml iawn, dewch at yr arglwydd Iesu. Sdim byd gwell na bod yng nghwmni'r pregethwr yma. Byddwch chi'n anghofio falle mewn 10 neu 20 mlynedd neu 50 mlynedd, pwy oedd y pregethwr bore hyn a'r bore llall sdim ots. A glywsoch chi y pregethwr mawr, yr arglwydd Iesu Grist. A glywsoch chi bwrdwn a baich ar arglwydd Iesu Grist. Mae heno eisiau chi. Mae eisiau eich achub chi. Mae wedi gwneud popeth mwyn eich achub chi. Mae eisiau'ch cynnal chi. Mae eisiau'ch nerthu chi. Mae eisiau'ch cwmni chi. Mae e'n ffrind i'r pechadur penna. A mae yna alwad i ni. Falle heno bod chi'n clywed hyn am y tro cyntaf. Neu falle bod chi'n clywed am y ganfed y tro. Mae yn hangen ni. Mae'n wedi dod i geisio ac i gadw. Cyffesu a chydnabod heno gyda'r afradlon, pechais, nid wyf yn haeddu dim. Dod yn waglaw, ond derbyn tosturi, cymod,
croeso y tad nefol. Dechrau nawr, llawenhau, gwledda, dymuno mwy o lywynydd a mwy o wledda yn capeli a'n eglwysi ni. Ac wrth gwrs, rhoi pob clod, rhoi pob gogoniad i Dduw. Gadewch i ni weddio. Arglwydd ein Duw, ni'n diolch mai ti sydd yn ceisio'r colledig, ni'n diolch mai ti sydd yn dod ac yn gwahodd ni i lawenydd a gwledd tragwyddol y deyrnas, ti yw'r brenin, ac ni'n diolch heno, trwy dy air wyt ti'n galw o arglwydd. Ni'n gwybod tra oedd ti yn y byd yma, fe nes di alw rai wrth i henwe, Pedr, nes di alw Iowan, Mair, glywodd Mair dy lais di. O arglwydd ni'n gweddio heno, a bydd rhywun yn clywed llais, yr arglwydd Iesu Grist yn dweud, tyrd ata fi yn awr, ymddirieda, cyffesa dy bechod, a tro, at yn ôl, at y Dduw ac at yr arglwydd Iesu Grist, edrych i'r groes, lle mae na wledd o gariad, gwledd o fyddeiad, gwledd o dosturi, a thrigaredd, ac o arglwydd y bydd rhywun yn gadael heno'n llawenhau. All bob un ohono ni feddwl heno o arglwydd am ffrind, brawd, chwaer, mab, merch, cymydog, cydweithiwr, rai ohono nhw fe oedd yn cydgerdded gyda ni, yn llawenhau, ond maen nhw'n bell heno, ac o arglwydd i ni am eirio drostyn nhw, i ni am gweddio, fe oedd rai ohono nhw'n gweddio amdano ni, ac i ni nawr yn cael y fraint o weddio, o arglwydd, tyrd ar y fradlon adref. Adref, adref. Bydden nhw'n clywed o arglwydd, llais eto y bugail yn ei galw nhw. A hyn i gyd dy glod a danrydedd. Amen. Wel, mwyn wneud yn siŵr bod chi'n dal ar ddi hun, beth yw ritgorn? Dwi'n nad i dyn o chi, mae ritgorn yn seinio a fe godwn ni i ganu am y ritgorn yn galw.
arglwydd ein Dyw, i ni'n dymuno gadael y gynhadledd hon o dan dy fendydd di. Bendith dy ras helaeth yn yr arglwydd Iesu Grist. Bendith dy gariad di fel Dyw y tad. Ac yng nghymdeithas yr ysbryd glân. Nid yn unig heno, ond yn ôl dy ddewyd am byth. Amen.